Un refineria será, ekonomia ku a bai atras den negativo, tambe un desempleo. Gobièrnu mester a garantisá, señor presidente, pa tin, en todo kaso, trabou pa nos konsiudadano, pa buta pan riba mesa, señor presidente. Nos por lesa rapòrt di Banko Sentral, no ta Marlon Sneek ta bis'é, buska rapòrt di Banko Sentral i lesa, señor presidente. Señor presidente, nos a mira tambe ku ta kuestioná, den kaso aki, proyektonan ku ta wòrdu hasí òf ku ta ku laga nos bisa terseronan por hop on i hasi uso di e momentum pa nan tambe invertí i tin, den kaso aki, señor presidente, kosnan positivo di dje. Nos por aki tambe menshoná, por ehèmpel, Windpark, señor presidente, ku ta den rapòrt aki, i manera nos tur sa, Windpark no a yega nunka, señor presidente. Dus un rapòrt ku tin hopi kos inkonkluso, tabata di un parkeergarage ku tampoko no tin, señor presidente. Dus nos ta haya toch un tiki basta ruis den e kon ta bisa e rapòrt aki. Loke sigur, señor presidente, pa nos ta keda i nos a bisa den promé tanda ku e parti ku minister mester a duna su feedback riba rapòrt aki, nos ta keda bisa ku esei mester a tuma lugá, señor presidente, i nos ta, sí, tur hende sa, rapòrt di ku nos tin ku grita, tur hende sa, nos sa di kiko nos un rapòrt ku a traha riba proyektonan di 2010 pa 2017. Outomátikamente nos ta di gabinete Mike Eman 1 i 2. Laga nos tene e reunion na nivel. Dus, un biaha mas, señor presidente, manera m'a bisa, nos ta spera toch di por haya ARA, señor presidente, ku esun ku haya traha rapòrt, so e por duna feedback, no un tersero ku ta purba di duna tinte polítiko, pero esun ku traha rapòrt pa bo puntr'é tambe, señor presidente, pa kiko tin asina hopi proyektonan, por ehèmpel, òf plannan ku tin den rapòrt ku no ta plannan ku a wòrdu ehekutá. Dus mi ta kere bo a yega na final di e gobernashon, dus lo tabata bon pa bo a hasi un opschoning di bo rapòrt promé ku bo publik'é i zorg pa bo tin meramente lokual ku a wòrdu produsí.